Bravo! Bravo Jacopo! Lui è il 10 al 9. Dio là! Dio! Vai, tranquillo. Vai, vai, vai! Non sta sbagliare, è questo. Dai! Dai! Dai, dai, Filippo, dai! Filippo, dai, eh! Dai! Dai, là, dai! Dai, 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 dai! Vai, vai, vai! Guarda che controla il millimetro e la pensa. Bravo, bravo! Rigore! Dai, ragazzi! Grande!